Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Zulair 1 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorar bái Salman. RSO hoóde íba Rohingyar mazé bout furana nam óileyo, RSOr zimmadar Mastor Ayub hoóde íbare honó Rohingyaye kiyólla nosine? RSO hoóde nam yían bout bosór dóri Rohingyar mazé hówa-hói gorí aiyér, becá-becí Rohingyaye sine. Ar RSOr becá-becí zimmadar ókkol guzori giyói. Ér bútore kissú kissú zimmadar ókkolor nam ókkol, biodata ókkol zanileyo, ehón RSOr zimmadari adai gorédde Mastor Ayub hoóde íbar background, íbar hálot, íbar family somporke, íbar decór thíkana honó Rohingyaye aijjó foijjonto nozane. Ar íbayó honódin zanai dibálla kucíc nógoré. Ataullah hoóde íba Pakistanot foida óiye dé, íbar bafor nam Gulam Corif dé, ar íba Saudi Arobor mazé ki ki goijjé dé, ín kule Rohingyaye zainné. Ar Mastor Nobi Hosen hoóde íbayó hon farat dé, íbar familyt hon hon asé dé, íba koumolla ki goittó sádde, íno Rohingyaye zainné. Yahá tok ke refugee kemot aiyóre ofis bañdí Rohingyare sáat diyóre tákkil dé lóti asé. Lekin RSO hoóde íba eto boro tonzim, ei RSOr zimmadar ónor baujudeo ei Mastor Ayubor decór thíkana, family background, yían koume nozana fán gorí zafai raikké, yían kiyólla óit fare? Íba Rohingya koumolla ham gorér hoilé, Rohingya koumor bálai gorér hoilé, íbar family background, íbar hál haliyot Rohingya koumottú zanon accíl. Lekin ehóno foijjonto kule Rohingyaye RSOr Mastor Ayub buli hoiyóre sine dé. Íba hoçiyar, íba elóm hoddúr foijjé, íba koumolla ki goittó sádde, yían aijjó foijjonto koumore zanai nodé. Ar íbaye nize Rohingya koumolla taallukat noraké, nizoré nize Rohingya koumottú luwai raké. Maincór sámmottú aitó nosá. Yíanor moksód óilde sámme zaiyóre íbattú koumolla ham goríbar moksód nái. Zeilla niki guzori giyé dé thaimor mazé Rohingyalla honó ham nógoré, bólke aró nuksani goijjé. Íba nizoré nize foriso nodedde yían óilde, íba yádde, íbar tonzime kosúri gorédde, iín kanunor muúntu honóttot húlasa bábe zahér ói zaileyó íbaré tuwai nofaban. Nizoré nize luwai raikké dé híyan Rohingya koume buzér. Ar íbar RSOye yaba códori maiyafuaindóre bolotkári ar manúic kún goijjé dé endilla rekód asé. RSOr namor mazé bidecóttu thiañ ókkol loiyóre ítarar zeb bóri raikké, honóttor mazé Rohingyalla honó ham nógoré. Honó sáidottu ekkená gorí saf sufailé, eñttu ekkená gorí lore fásore fán goré, fothó ókkol mariyóre bidecót dahái, bidecóttu thiañ ókkol há. Rohingyalloi tarálloi honó baza buza nái. E Rohingyar fuain ó turamura, éçe zade iín zetodin táke étodin taalluk táke, éttu dáile tarálloi honó hálotor mazé ar taallukat noraké. RSO hoóde nam yíanoré tará códori banaiyé, biznes banaiyé, bebca banaiyé. Tará hoggúa maincór zeb báraibálloi e nam iín estemal gorédde. E RSO loi, Rohingya koumolloi ehónor thaimot honó taallukat nái. E 1982 óite RSO baindé dóri e foijjonto e lamba thaim ibár mazé ekkorá zaga tarár konthrólor mazé aní nofaré. Tóile yíanottú buzá za de tará ki koumollai ham gorí né, yían ekkán bodda sual tái zagói. Ar tarár hañsé zaiyóre, training loiyóre zedún fuain aiccé, uggúa fua akhlaki buniyade nái. Éttu training loi ze fuain kemot aiyé, ún kemot aiyóre sudda het boni zagói. Yían kiyólla de, tarár training bála noi, tarár lecture sóthik no. E koumolloi dúkabazi goríyore duniyattú thiañ háibálla bóli tará e dóronor ham goré de. Busidongor mazé aziya militariye jet fighter loi hámla goijjé bóli Mogor midiya ókkolor mazé tuillé. E hámla íbar mazé Busidongor Butgát elakar mazé asé dé zagar mazé turamura nuksani óiye bóliyo e Mogor midiyar mazé tuillé dé hé mutabek zana giyé. Ehón Arkan raijjor mazé intarnet nái dé yían adde, ar turamura Starlink estemal goré dé híino Mogor átot. Ziyánolla bóli éçe honó ekkán mamela óile e sóiyi hóbor yían honókiya tulibálla hímmot nógoré. E turamura mamela ókkol Mogor midiyar mazé tuli aiyé dé, íin zana za dé. Lekin hákikot hálot, hákikot hóbor honóttor mazé faa no zai. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum